Fiawo pagbale tawi enelia. Ahia penya glodi le Yeroboam. Le ma imela Yeroboam pe vi Abiya jedo. E Yeroboam glona srabe yi na srodo kuo. Alebe o ma nya be wenye Yeroboam sro. Emegbe na isilo. Nya glodi la ahia la fima. Amesi glona mbe manye fiade amesi aoji. Cho abolo meme ewo ble akpono vivi ble anyichi gwede kade asi e na yegbo aglo nusi ajode de village now alesra yi ahia papa melesilu ahia zo ameshiada azo e megaten ku anu ke Yehowa de fi ahia bena fi anyonu lagbona adoku itroge aba mabubu ene e wa va egbo ababianya echovianu ela bena via jedo sesi Yehowa glonu si wa glona nyonu lane ale si ahia se nyonu lanko le votre anu kola edo libe Yeroboam strong gedem nukata na la gbagba jembe ya je amebugui eglona nyonu labe nyavade la sinye nao blonya siao cho Yehowa Israel pe maolagbo nasron obe metia ocho amemadi nuodum e medo fia de Israel ji me khofia do pela le David fe po metosi echo nao na kema wo sesia oji abenye $, David no David fe didive vi onye be ya wonye saoji esiai e ya wonu si anusi medibe wawo ke ewonu vowu fia si o kata dongo nao ewo ma obubu na dokuo edo domejo nam ple wo sikanyi viao e notre megbedem le si atala ma hejogbove ava Yeroboam papeji e ma tromuchu o kata ple pali mevio le Israel ma tojo Yeroboam pape abale si o to ajo la o pafoji cho la po mene me katambe avu adu o pometo si o akule duame e ho adu esi o kudegbeji ahia gaglona Yeroboam srobe yafe na lo duame tetikola de villa aku Israel blibola afe e wadi geke e ya kwenye mi afa pometo si akule nguti fafama Yehowa nguto adu fiade na dokui de Israel ji fiasia ade Yeroboam fefo meblibolada egbe nye nkekela nuka fifila gonha ekema Yehowa apupu Israel abe alesi tosisi nyama plasi gede mela ene aho Israel ofofo panyigba nwisi aji wa kaka ode fra tosisi lagodo esi odo domejuna Yehowa to apeli osubo melata Yehowa agbledi le nouveau si Yeroboam wo eyo pro Israel bibola ha de nouveau melata Yeroboam strotro itiza esi odo papa me pa gbonu kola de villa ku o fa de vikukula le anigba bibola ji abale si Yehowa agbledadi to efe nyaglodi la hi ajila ene wonro Yeroboam fenu ona bubuawo efa bawo brenya bubu si ojo le pe fia dudume lade Israel fia o fenguti nyagbanlem Yeroboam du fia pe blave esi okula via nada du fia de tefe Rehoboam Yuda fia le isi amela Rehoboam Solomo pe vi nye fia le Yuda ho pe blave vodeke esi odu fia edu fia pe wi adre le Jerusalem du si Yehowa tia le Israel du kata do mebe ya no melam Rehoboam dada enye nama amoni nyonu ade le Rehoboam pe fia ruila Yuda to wo nouveau avec Israel vio kene o cho pe nouveau wo do domeju na Yehowa ela bena wo pe nouveau wo fofo togon ha wo tunu khefeo li afeli o kulelegba o
ɖe to kɔkɔ ɖe sia ɖe dzi kple ati dama ɖe sia ɖe te. Ŋutsunu ƒe gbolowo hã nɔ anyigba blibo la dzi. Ame siwo nɔ Yuda la wɔ busunuwo abe trɔ̃subɔdukɔ siwo Yehowa nya le anyigba la dzi be yeƒe amewo nakpɔ teƒe anɔ la ene. Le fia Rehoboam ƒe fiaɖuɖu ƒe ƒe 5 me la, Egipte fia Sisak ho aʋa ɖe Yerusalem ŋu eye wòɖu edzi. Elɔ nu sia nu si le gbedoxɔ la kple fiasã la me dzoe. Etsɔ sikakpoxɔnu siwo Solomo wɔ la katã hã dzoe. Ke fia Rehoboam wɔ akɔblikpoxɔnuwo ɖe wo teƒe eye wòtsɔ wo de asi na eŋudzɔlawo ƒe amegã. Ɣe sia ɣi si fia la yi gbedoxɔ la me la, eŋudzɔlawo tsɔa wo bɔa asaɖa le eŋgɔ eye emegbe la, wogbugbua wo dana ɖe dzɔlawo ƒe xɔ me. Woŋlɔ nyadzɔdzɔ bubuwo tso Rehoboam ƒe fiaɖuɖu ŋuti ɖe Yuda fiawo ƒe ŋutinyagbalẽ me. Aʋa dzɔna ɖe Rehoboam kple Yeroboam dome enuenu. Esime Rehoboam, ame si dadaa nye Nama, Amoni nyɔnu la ku la, woɖii ɖe tɔgbuiawo dome le David ƒe du la me eye via Abiyam ɖu fia ɖe teƒe.